Аԥсны Аҳәынҭқарра Азакәан Хада Аконституциа ҿыц адкылара имариамыз усын аиааира ашьҭахь, избанзар рхыԥхьаӡара акыр ирацәан ахьыԥшымра амҩа ианылаз аҳәынҭқарра аԥынгылақәа азҭоз. Убас шакәызгьы аԥсуаа шьаҿа-шьаҿала ишәаны изаны иазнеиуан ари азҵаара аӡбара. Аибашьра ҟалаанӡа, Асовет ҳәынҭқарра анеилаҳа, нас Қырҭтәылеи ҳареи ҳаизыҟазаашьақәа, аибашьрахь ҳашкылнагоз, убаратәы ианыҟалаз аамҭа иҳгәалашәоит, ииуль мза аԥхынгәымза 23 рзы, 1992 рзы, усҟан иҳамаз иреиҳаӡоу Асовет иаднакылеит уаанӡа аус зуаз Аԥснытәи АССР Аконституциа 1978 шықәсазы ирыдкылаз аусура аанкыланы, Аԥснытәи ССР Аконституциа 1925 шықәсазы ирыдкылаз ахь аисразы ақәҵара рыдыркылеит. Нас аибашьра ашьҭахьгьы иара абри Аконституциа ҿыц адкылара иналацәоз аамҭазы Арӡынбагьы иҳәон, егьырҭгьы, нас адепутатцәагьы ирҳәон, убри аус адызулоз зегьы, убри 25 шықәсатәи Аконституциа ҳарҭ убасҟан иззаҳҭахыз ахәбатәи ахәҭаҷаҿы иануп, Аԥсны зхы иқәиҭу ҳәынҭқарроуп. Аха ишаҳдыруа еиԥш, усҟан Аконституциа ҿыц ҳадаҳкыларатә ҭагылазаашьа ҳамамызт, даҽа проблемақәак ыҟан. Урҭ апроблемақәагьы ирхылҵит аибашьра, иаҳдыруеит. Аибашьра анцоз аамҭаҿгьы Аконституциа ҳадаҳкыларатәы ҭагылазаашьа ыҟамызт, уагьы ахеиқәырхара азҵаара ақәгылан. Аибашьра ианалгагьы шықәсык аамҭа ист, аха иаразнак ианалга, уамашәа иубаша мчыбжьык ааҵаанӡа, аибашьра нҵәеит 30 цәыббра 1993 шықәса рзы. Нас фымш рашьҭахь Арӡынба иҟаиҵеит аҳәамҭа, адунеи зегьы арахь ихы рханы, нас Аԥсны зхы иақәиҭу ҳәынҭқарроуп, ашьақәыргылара агәы иҭоуп, жәларбжьаратәи аҳәынҭқаррақәа, амчрақәа зегьы адгылозар ҳәа. Убри аҳәамҭаҿы раԥхьаӡа акәны иқәиргылт иара, иҳәеит, ҳарҭ Аконституциа адкылара, Аконституциа алацәажәара ҳалагоит, Аконституциагьы ҳадаҳкылоит ҳәа. Аԥсны Аконституциа ҿыц апроектқәа хԥа аус рыдуланы адепутатцәа ахәаԥшырц еиқәдыршәахьан. Иреиҳаӡоу Асовет аҟны Аконституциатә комиссиа напхгара азиуан Владислав Арӡынба. Ари акомиссиа ауп Аԥсны Аҳәынҭқарра Аконституциа ҿыц апроект хада шьақәзыргылаз. Иара адкылара аҵак ду аман аԥсуа милаҭ рзы. Ҭоурыхла уахәаԥшуазар, ҳконституциа ишьақәырӷәӷәоуп, аибашьраан иаҳгаз аиааира убра ишьақәнарӷәӷәеит. Ҳарҭ иахьа иҳамоу пату нақәҳамҵо рацәоуп, аха иҳамақәоу изхаҵгылатәу раԥхьа игылоуп ҳконституциа. Инцәырҵызгьы, инрыдыркылазгьы, иарбан аамҭоу изхарыдыркылазгьы, насгьы ҳҳәынҭқарреи ҳажәлар рзы иану аҵакы иаҿырԥшны уахәаԥшуазар, ари даара пату зықәҵатәу, аҭоурых ду змоу документуп. Иазгәаҭатәуп Аконституциа ҿыц здызкылоз Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет адепутатцәа зегьы, Иреиҳаӡоу Асовет ахантәаҩы иеиԥш, ари азҵаара ду аӡбара ҭакԥхықәрала ишазнеиз. Сара урҭ рроль сахәаԥшуеит, нас уажәы иуҳәар ҟалаӡом, урҭ ыҟамзар иара ҟалаӡомызт ҳәа, аха усҟан Аконституциагь ҟаломызт, аҳәынҭқаррагь ҟаломызт. Аха урҭ ҟамлар ҽаӡәгьы дҟалар ҟалон, аха аҭоурых даҽакала ицон. Аха Арӡынбагьы апарламент, раԥхьатәи апарламентгьы усҟан иқәԥоз ажәлар рызегьы акны иххәыцыз, убри иабзоурахеит ҳиааирагьы, ҳиааира шьақәзырӷәӷәаз Аконституциагьы, иахьа уажәраанӡа ҳааирагьы. 1994 шықәса рзы адепутатцәа ирыдыркылаз Аконституциа ҿыц 1999 шықәсазы Аԥсны ауааԥсыра зегьы алархәны имҩаԥгаз ареферендум аҟны адгылара аҭан. Даур Инаԥшьба, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.